صباح الخير، السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم جميعا. اسمحوا لي أن أرحب بالسيد مخدوم شاه محمد قريشي وزير خارجية باكستان، ولنا الشرف باستقباله وإجراء المباحثات حول العديد من النقاط التي تخص العلاقات الباكستانية العراقية. هذه في الواقع هي الزيارة الأولى للسيد الوزير للعراق، بل أن هذه الزيارة تأتي بعد حوالي 30 سنة من الزيارة الأخيرة لوزير خارجية باكستان إلى العراق. العلاقات الباكستانية العراقية علاقات قديمة وترجع إلى تاريخ وتجمع الدولتين والمجتمعين قضايا عديدة مشتركة، قضايا ثقافية، دينية، مصالح سياسية، تاريخية، بالإضافة إلى العلاقات الاقتصادية والثقافية. ناقشنا في اجتماعنا اليوم المسائل الثنائية، العلاقات الثنائية، والتي تتعلق بكيفية توسيع وبناء العلاقات التجارية بين البلدين. وفي هذا المجال ناقشنا كيفية بناء العلاقات النفطية بين العراق وباكستان، ومسألة تصدير النفط العراقي إلى السوق الباكستاني، وكيفية تشجيع العلاقات الاجتماعية والسياحة الدينية. وفي هذا المجال تطرقنا إلى مسألة سمات الدخول والتعامل مع سمات الدخول، والعمل في سبيل رفع سمات الدخول بين البلدين لتشجيع السياحة الدينية من باكستان إلى العراق. كما ناقشنا كيفية إيصال العراقيين إلى باكستان وبالعكس الباكستانيين إلى العراق عن طريق الخطوط الجوية العراقية أو الباكستانية. ناقشنا الوضع الإقليمي والعلاقات العراقية الهندية، العلاقات الباكستانية الهندية، ونحن سعداء حينما نسمع عن سياسة جديدة في باكستان تستند إلى البناء السلم في المحيط الإقليمي والحفاظ على الأمن في المحيط الإقليمي. وفي هذا الصدد أكدنا أن أهمية بناء العلاقات الجيدة بين الهند وباكستان للسلم في المنطقة وفي العالم. الهند وباكستان دولتين نوويتين ولهما دور مهم في المنطقة وفي العالم. كما ناقشنا الوضع الأفغاني والعملية السلمية والمفاوضات السلمية التي تجري للوصول إلى حالة استقرار في أفغانستان. ناقشنا هذه المسائل من منطلق أن الإرهاب تهديد لباكستان وللمنطقة، والإرهاب تهديد للمجتمع العراقي. الكثير من القادة الإرهابيين في العراق
كان لهم دورات تدريبية في أفغانستان، وتبنوا نفس العقيدة الإرهابية في أفغانستان. فلهذا تعاون في هذا المجال تعاون حيوي. محاربة الإرهاب جزء من السياسة التي نتبعها ونتعاون مع الدول الأخرى في سبيل محاربة الإرهاب في بلدنا وفي البلدان الأخرى. للسيد الوزير برنامج مكثف بالإضافة إلى لقائه بالسادة المسؤولين العراقيين، فله برنامج لزيارة العتبات المقدسة سواء في بغداد أو في النجف وكربلاء. مرة أخرى أرحب بزميلي وزير خارجية باكستان، ونتطلع إلى علاقات قوية صميمية مع جار باكستان، وأهلا ومرحبا به وشكرا جزيلا. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of the most I'd gracious, like most to merciful, begin by thanking Foreign Minister أود أن you أبدأ بشكر and your government للسيد الوزير for this invitation للحكومة على and for هذه the الدعوة hospitality you عن extended to كرم me and my الضيافة delegation. لي ولوفد المرافق لي. I want to, at the very beginning, say that Pakistan is a strong advocate and a supporter of في Iraq's البداية sovereignty باكستان and هي territorial دولة integrity. مهمة وقوية لمساندة ومساعدة العراق. We acknowledge the sacrifices نحن نقر Iraq التضحيات has made العراق in التي fighting قدمها في قاتلة terrorism. الإرهاب. We've discussed the situation قد ناقشنا in Afghanistan الوضع في and أفغانستان how that can affect our countries and our وكيف region, ذلك أنه يؤثر على بلداننا and how peace in Afghanistan can promote economic integration and well-being of the entire region. وكان له دور إيجابي على المنطقة كلها. I want to commend you, Foreign Minister, and your government for very apt handling of the COVID-19 pandemic. It is under control, and the leadership you have shown speaks a lot in handling the situation. Pakistan, in its humble way, did contribute, and in March there were 3 C-130s who came to Iraq with COVID assistance. I'm here today basically to see how Pakistan and Iraq can deepen their bilateral ties. They've always been good. We've been supporting each other at multilateral forums, but we have to look at fresh avenues of cooperation. I'm here to see how we can help each other through a better economic cooperation. How can Pakistan help Iraq in its food security? How can we get Iraqi oil to fulfill our energy needs? How can we provide manpower for reconstruction, infrastructure rebuilding? How can FWO play a role in reconstruction of infrastructure within Iraq? How can we help in the revival of Sikh industry is where we need to sit and talk about. The Foreign Minister mentioned terrorism, and both countries have suffered on account of terrorism. So a joint, common terrorism cooperation, counter-terrorism cooperation policy would go a long way. I've also had the pleasure of discussing with the Foreign Minister the desire of more Zaireen visiting Iraq for religious pilgrimage. Over 200,000
1,000 Pakistanis visit Iraq every year, and the numbers can grow. وهناك 200,000 باكستاني يزورون 200,000. العراق And the numbers can grow. متوقع الزيادة. Provided we facilitate, provided we liberalize our visas, and we should seriously think about that. Pakistan intends to facilitate the Pakistani Zairins. The government of Pakistan has now just, the cabinet has approved a new Zairin management policy. We want to upgrade our facilities in Karbala by setting up Pakistan House there, by setting up a medical center over there, by facilitating the Zairin that come to visit Iraq. من أجل تسهيل زيارة العراق. Direct flights, as you said, can be very helpful. They can be very helpful, and we should consider that. I also had the opportunity of briefing the foreign minister on the peace process in Afghanistan, the role Pakistan has played, and the expectation Pakistan has from the international community. It's a shared responsibility. The United States and coalition forces have taken a decision of withdrawal. But along with that withdrawal, what is needed is the peace process moving forward. Because we do not want Afghanistan to go back to the 90s. We do not want to see the strife, the chaos, the confusion that one saw in the 90s. And that is why collectively all regional players have to join hands for a peaceful, stable, democratic, sovereign, prosperous Afghanistan. في ازدهار وتحقيق الأمن والسلم لأفغانستان. On the situation of peace in South Asia, I shared with the foreign minister the new approach of Prime Minister Imran Khan's government, how we want to have peace in the entire region to achieve our objective of geoeconomics and to give Pakistan the economic security that we require, to promote investments into Pakistan, to have growth in Pakistan, to create jobs in Pakistan, to alleviate people from beneath the poverty line, people who are living beneath the poverty line. How can we alleviate them? And China is a very good example of how they have pulled out people from poverty. I have a lot of other engagements. I cannot go on. I have to see the President, the Prime Minister, the Interior Minister, the National Security Advisor. But we will be meeting for lunch. And what could not be discussed in the meeting, I will be taking up those issues. And I would love to hear your views on the Syrian situation. I would love to hear your views on the Palestinian situation. I would love to hear your views on the Yemen situation, Iraq's point of view, for a better understanding. And I would want to invite you to the next CFM meeting. Pakistan will be hosting the next OIC, Council for Foreign Ministers meeting, inshallah, in March 2022. We'd love to see you there, but that's too long. I want to see you earlier in Pakistan. And the Prime Minister has very graciously accepted the invitation, and we've both asked the respective ambassadors to come out with a firm date of the Prime Minister's visit to Pakistan. Look forward to see you in Pakistan. Thank you. Thank you very much for the Pakistani visit. Thank you.